Merhaba, evet gençler, Golgi kompleksinde kalmıştık, oradan devam edelim. Golgi'de yine ER'nin devamı olarak zarla çevrili, yassılaşmış keselerden, sarnıçlardan veya ilişkili veziküllerden oluşan bir organel olarak bulunuyor. Lokalizasyonu nükleusa yakın, özellikle salgı hücrelerinde iyi gelişmiş olarak incelenebilir. Golgi aygıtı hem morfolojik hem de fizyolojik olarak polarizedir, kutupludur. Yani güney kutbu, kuzey kutbu şeklinde diyebiliriz. Nükleosa yakın olan bölümü cis, dış bükey, giriş yüzü olarak bir kutbu ifade ederken nükleosa daha uzak olan yüzü trans, iç bükey, çıkış yüzü olarak ifade edilir. Şimdi nükleus ER olarak devam ediyordu. Bu anlamda ER'ye bakan yüz cis yüzü, giriş yüzü, ER'den uzak olan bölge ise çıkış yüzü olarak salgı veziküllerinin bulunduğu veziküllere bakan yüz olarak tanımlanabilir. Cis yüzü, ER'den gelen proteinlerin dış bükey yapıda nükleusa bakan cis giriş yüzey üzerinden giriş yapar. İşlemler yapıldıktan sonra moleküller gerekli organik biyokimyasal reaksiyonlardan geçtikten sonra salgı vezikülleriyle çıkış yüzünden trans yüzündense salınarak gönderilebilir. Bu polarize bulunduğu yer veya yakınlık ile alakalı değil, burada bulunan enzimler ve yapılan biyokimyasal işlemler ile de alakalı. Farklılık hem yapısal hem fizyolojik dediğimiz bunu ifade ediyoruz. Baktığımızda burası cis yüzü olarak duruluyor. Burada gelen biyokimyasal işlemler yapılıyor. Sonra da şuradaki veziküller burada bir, 2, 3 diye ifade edilmiş. Farklı tipte veziküller olarak hücre sitoplazmasında ilerlemeye devam ediyor. Sistem nasıldı? Daha önceden hatırlayacak olursanız çekirdekten DNA'dan bilgi alınıyor. mRNA ile geliyor. ER üzerinden devam ediyor. Golgi ve salgı vezikülleriyle hücre zarına dışarı doğru atılma şeklinde ilerleyecek idi. Şimdi Golgi'nin ana görevi ve yapısı hakkında bilgi edinelim. Salgı ürününün oluşturulması, taşınması ve sınıflanması görevlerini yapıyor. Proteinler ER'de üretiliyor idi ribozom vasıtasıyla ama Golgi'de post-translasyonel modifikasyon dediğimiz hikayeler gerçekleşiyor. Tasnifler ve paketleme bu şekilde oluyor. Peki bu post-translasyonel modifikasyonlar arasında glikozlama var. Glikoz ekleme. Daha önce ERDMA eklemiştik. Azot bağlı glikozları eklemiştik. Şimdi de oksijen bağlı glikolizasyon şekilleniyor. Şurada bir ifade yapılmış. Veya proteinlerin ve salgı ürünlerinin sülfat grubu ekleniyor. Sülfatların eklenmesi veya modifikasyonu söz konusu. Golgi'nin görevleri arasında. Fosforlanması özellikle lizozoma hedeflenecek proteinler, oligosakaritlere, mannoz şekerine fosfor ekleniyor. Şu ana kadar hedef sinyalleri hikayesi farklı farklı amino asit diziler ileydi. Burada ise hedefleme mannoz şekerine fosfor eklediğiniz zaman bu protein anlıyor ki ben artık lizozom proteiniyim, lizozomun içerisine gitmem lazım veya öyle bir vezikülün içerisinde yer almam gerekiyor. Yani mannoz birimlerinin fosforillenmesi, lizozomal proteinlerin hedeflenmesi demektir diyoruz. Sinyal dizilerinden farklı olarak bu tür hedeflemeye de sinyal yamaları ifadesi veriliyor. Başka düz endoplazmik retikulumda lipidler sentezleniyor idi. Glikolipid ve sfingomiyelin sentezi de burada yer alıyor. ER'de özellikle sentezlenen seramit molekülüne glikolipidler ve sfingomiyelin sentezleniyor. Nasıl? Seramide oligosakkarit ekliyoruz ve çeşitli glikolipidler şekilleniyor. Seramide kolin grubu eklediğimizde ise sfingomiyelin şekilleniyor. Yani hücre zarının yapısına katılan fosfolipidler ER'de yapıldı. Orada bittik şeklinde değil. Ne yapılıyormuş? Daha sonra gerekli modifikasyonlar ve revizyonlar geçerliymiş. Bizimle çok alakalı değil ama bitki hücrelerinde de benzer bir durum söz konusu. Şekerlerin düzenlenmesi. Biliyorsunuz glikoz değişik şekilde bağlama ve dallanma gösterebiliyordu. İşte hücre çeperinin yapısında katılan selüloz de burada Golgi aygıtında düzenleniyor diyoruz. Şimdi lizozom organeline geçelim. Yani dikkat ederseniz kademe kademe salgı yolunda ilerliyoruz. ER'den başladık, Golgi'ye geldik, lizozom yoluyla ilerlemeye devam ediyoruz. Lizozom başlı başına bir organel olarak karşımıza çıkıyor. Özellikle fagositoz yapan hücrelerde, hani içinde sindirim ve parçalayıcı enzimler vardı ya, makrofaj ve nötrofillerde çok yoğun olarak bulunmakta, karşımıza çıkmakta. Hücre içi sindirim yapıyor.
veya hücre bileşenlerinin yenilenmesini sağlıyor. Lizozomların içerisinde 50'den fazla hidrolitik parçalayıcı enzim olan bir organel, özel bir organel. Sindirim enzimlerinin bu veziküllerin yapısına zimogen granül deniyor. Nerede? Pankreas asiner hücrelerinde. Yani çok yoğun şekilde paketlenmiş halde bulunan sindirim enzimi içeren veziküller yoğun olarak karşımıza çıktığında mikroskobik olarak bunların hepsine birden zimogen granül ismini veriyoruz. Lizozomal enzimler nerede? Bir ifadem vardı. Hücre dışında da aktif enzimlerdi. Bu nedenle GER yolunu kullanıyorlar. Enzimler GER'de üretilmeye başlıyor. Golgi'de düzenleniyor, modifiye ediliyor. Daha sonra da veziküller eşittir lizozomlar halinde paketlenip hücre içerisinde kalacak ya düzenlenmiş yolak ile dışarı atılıyor ifadesini kullanalım. Enzimler hücre dışı ortamda da etki gösterebilirler. Kim buna örnek? Osteoklastlar. Osteoklastlara bir uyarı geldiğinde gelen uyarı ne anlama gelecek? Diyor ki arkadaşım vücutta kalsiyum miktarı az. Dolayısıyla osteoklastlar siz bu kemik bileşenlerini parçalayın, eritin, sindirin kollajenizleri ve dolayısıyla kemik matriksini yeniden yapılandırın dediği yerde kollajeni parçalayan enzimler de bu lizozomların içerisinde yer alıyor. Peki bu hidrolitik enzimler hangi gruplar? Proteinleri parçalıyorlar. Proteazlar 1. Nükleik asitleri parçalıyorlar. Nükleazlar 2. Asit fosfataz, aril sülfataz, glikosidazlar, lipazlar ve fosfolipazlar olmak üzere hemen hemen bütün organik molekülleri yeniden düzenliyorlar. O yüzden lizozom bütün organik molekülleri parçalayan bir enzim paketine sahip desek yanlış olmaz. Ama şuradaki şekil üzerinden kanallara bakacak olursanız lizozomun bir özelliği de hücre içerisine hidrojen iyonunu alması. Yani pH'nın yükselmesi. Hidrojen iyonu bir de bir yerde daha karşımıza çıkmıştı. Neredeydi? Mitokondride iki zar arasında çok yoğun bir hidrojen gradiyenti vardı. Benzer bir durumu lizozomlar içerisinde söyleyeceğiz. Gerekçemiz de ne? Bir koruma mekanizmasıdır bu pH veya hidrojen iyonu. Şimdi içerisine bu kadar yıkıcı enzim koydunuz. Eskaza patlarsa ne olur? Zaten otoliz dediğiniz olay şekilleniyordu. Hücrenin kendi kendini sindirmesi olayı. Bu kontrollü olarak immün sistemde değerlendiriyor. İyi bir şey. Ama hücre içerisinde şu cümlenin altını çiziyorum. Çift koruma mekanizması var lizozomda. Bu çift korumanın altını çiziyorum. Birinci koruma ne? Sindirime dirençli bir membrana sahip. Yani lizozom membranı bizim bildiğimiz hücre membranından biraz farklı. Yani diğer organel membranlarından biraz farklı. Membranda kolesterol var ve lizo bir fosfatidik asit içeren özel bir fosfolipid var. Şu ana kadar 6 tane fosfolipid saymıştık. Bu da 7. zarın yapısında katılan 7. fosfolipid olarak karşımıza geliyor. 4 tanesi zaten standart hücre zarındaydı. Bunlardan bir tanesi sinyal yolağında görevliydi. Diğeri de özellikle kalp ve beyin hücrelerinde karşımıza çıkacak bir fosfolipid olarak yer alıyor. Burada da lizozoma özgü özel bir fosfolipid var. Bunlar ne yapıyormuş? Bunlar zarın yapısını oluşturuyor. Bu bir. Proteinlerde lümene bakan yüzeyde glikoz var. Aha, bu da ayrı bir kavram. Şu ana kadar ben size anlatırken ne dedim? Karbonhidrat grupları glikozlar nerede yer alıyordu? Hücre zarının dış yüzeyinde glikokaliks katmanını oluşuyordu. Hücre zarının iç yüzeyinde veya organellerde böyle bir yapıdan bahsetmedik. İlk defa diyoruz ki lizozom içerisinde enzimlerin etki etmesini engellemek için özel bir glikoz katman yapısı yer alıyor. Bu şeker proteinleri hidrolitik enzimlerin lizozomu, lizozom zarını ve hücreyi sindirmesini, parçalamasını, zarar vermesini önleyen birinci koruma mekanizması. Yani zar yapısı farklılık gösteriyor. Bunda bir sıkıntı olursa diye ikinci bir emniyet kemeri, emniyet freni daha koymuşlar. Bu ne? pH asit dediğimiz olay. Lizozomal enzimler daha çok asitik ortamda pH 4 civarında etkilidirler. Hücre sitoplazması neydi? pH 7 civarındaydı. O yüzden enzimlerin aktif olması için hani dışarıdan bir şeyler aldınız fagositoz, pinositoz yoluyla bunu içeride parçalayacaksınız. Lizozomlar geldi, birleşti. İşte bu lizozom organelinin zarında bulunan
Hidrojen kanalları içeri hidrojen iyonu alıyor, pH'yı düşürüyor. Mitokondri için 1000 kat dediğimi hatırlıyorum. Lizozomun içerisinde de sitoplazmada bulunandan 100 kat daha yoğun bir hidrojen konsantrasyonu asitte daha yüksek diye ifade ediyoruz. Lizozomlar iki farklı yolla materyali sindirebiliyorlar. Fagositoz grubu, otofaji grubu. Fagositoz şu ana kadar hep bildiğiniz anlatılan hikaye. Dışarıdan bir şeyi aldınız. Katı madde ise fagot, sıvı madde ise pinositoz demiştik. Makrofajlara burada örnek verebiliriz. Büyük parçalar halinde içeri alınan besinler, bakteriyel besinler dediğim parçalanması gereken bileşenler, bakteriler, hücre artıkları, yaşlanmış hücreler, bunlar fagositoz veya pinositoz yoluyla içeri alınıyor, lizozomla birleşiyor, daha sonra parçalanıyor. Atık moleküllerin ne olacağı endozom ve lipofoksin gibi, inklüzyon gibi cisimcikler olarak ifade ediliyor. Hani hücre içerisinde bir sürü vezikül vardı ya, bunlardan bir iki tanesini şu an tanımlamaya çalışıyoruz. Otofaji burada farklı bir kavram olarak karşımıza geliyor. Organellerin veya hücrenin sitoplazmasının bir bölümünün dönüştürülmesi döngüsüyle alakalı. Normal şartlarda değil, özel olarak uyarmanız lazım. Hücreye benim bir sıkıntım var demeniz lazım. Besin açlığında şaperon aracılığı veya hipoksi veya yüksek ateş gibi durumlarda otofajik süreç aktive oluyor. Otofajinin 3 yolu var. Makrootofaji, mikrootofaji ve şaperon aracılı otofaji. Burada ne yapılıyormuş? Makrootofajide hücrenin içerisinde bulunan bir organel bir hücre zarıyla çevriliyor. Lizozom geliyor, bağlanıyor ve bu organelin yeniden dönüştürülmesi söz konusu. Organel eskimiştir, hasara uğramıştır veya fazladır. Artık bunların sayısının azaltılması gerekiyordu. Hani mitokondride böyle bir olay vardı. İhtiyaca binaen enerji santralleri gereği, ihtiyaca binaen ribozomlar, ihtiyaca binaen diğer organeller bu şekilde düzenlenebiliyor diyelim. Mikrootofaji de organelleri değil, sitoplazmanın bir bölümünü zarla çevriliyorsunuz. Lizozom geliyor, birleşiyor ve sitoplazmanın o bölümünü dönüştürüyor diyelim. Yani bu dönüşüm kavramı hücre için ilerleyen derslerde de çok sıra dışı özelliklere gidecek. İşte lizozom bu iki şekilde hücre içerisinde materyali sindiriyor. Şimdi daha önce proteozomlardan kısaca bahsetmiştim. İkincisi lizozomlar. Yani siz hücre içinde bir şeyleri parçalayacaksanız, proteinleri parçalayacaksanız iki yolunuz var. Bunlardan bir tanesi klasik lizozom yolağı, zarla çeviriyorsunuz ve sindirim enzimleri onu gerekeni yapıyor. Diğeri protozom yolağıydı. Protozom yolağı bir protein kompleksi. Proteinlerin ayrıştırılmasını sağlıyor. Kısaca bahsettim. Burada bir kere daha değiniyoruz. Diyoruz ki hücrenin içerisinde proteinler iki yol ile parçalanır. Bir lizozomal yol ile bir proteozom yoluyla. Lizozomlar bir organel veya vezikülü sindirebilirler. Proteozomlar ise sitoplazmada bulunan proteinleri direkt parçalarlar. Şurada sistemi kabaca anlatmıştık. Enzim 1-2-3 diye bahsettiğimiz bir enzim sistemi vardı. Şuradaki mavi boncukları ubiquitin proteinlerini enzimler elden ele geçirip hangi proteini parçalayacaklarsa bunun üstüne 4-5 tane ubiquitin ekliyorlardı. Bu protein hedeflenmiş oluyordu. Neye? Proteozom kompleksine. Yani bu şu anlamı taşıyor. Benim bu proteinimde bir sıkıntı var, ihtiyacım yok, artık sen bunu imha et. Proteozomlar ATP bağımlı proteazlardır. Protein yıkıcı enzimlerdir ama tek bir enzim şeklinde değil, 3 parçadan oluşan bir protein kompleksi şeklinde. Proteozom yolağının ana hikayesi hızla yıkılması gereken özel proteinler, düzenleyici proteinleri parçalıyor. Bunların varlığı bizim için sıkıntı olmasın diye. Hücre siklusunu düzenleyen siklin enzimleri. Siklinler ne yapıyordu? Hücreye şu mesajı veriyordu. Evet, biz artık mitotik bölünmeye başladık, şu evredeyiz. O evre bittiğinde veya o evrenin düzenlenmesi bu proteinlerin hızlı ortadan kaldırılması, transkripsiyon faktörleri, tümör baskılayıcılar veya tümör oluşumunu uyaran sitoplazmik enzimler var. Büyüme faktörleri, fazla enzimler, normal işlevini kaybettikten sonra geriye kalan gereksiz proteinler ve ER'de Kaspaz yolağını aktive eden ER stresi diye bahsettiğimiz bir konu vardı.
hatalı katlanmış, hatalı üretilmiş proteinler hızla proteozom yoluyla etkisiz hale getirilip parçalanabiliyor. Burada 8-10 amino asitlik peptitlere parçalanıyor idi. Yani iki yol ile proteinleri düzenleyebiliyorsunuz. Aklınızda bulunsun. Lizozomal hastalıklar, onlardan bahsedelim. İçerisinde ne demiştik? 50'den fazla enzim var. Bu enzimler çeşitli biyokimyasal reaksiyonları veya yıkımları gerçekleştiriyorlar. Benim için en ilginci inklüzyon hastalığı, onu ifade edeceğim. Ama hücre içi materyalin birikimi nedeniyle 30'dan fazla genetik hastalık tanımlanmıştı. Bunlara da lizozomal depo hastalıkları denir. İlgili kaynaklardan bunlara bakabilirsiniz. A enzimi yoksa içeride A maddesi birikiyor. 2015 yılında Gaucher hastalığını sormuşlar. Soru sayılarına bakarsanız daha çok biyokimyasal veya tıbbi biyoloji konularına ağırlık olarak geçiyor. Histolojide çok fazla değinmiyoruz. Yani şurada farklı hastalık tipleri hangi enzimin eksikliğinde hangi molekül birikiyor. Bunu anlatıyoruz. Ama benim için ilginç olan I hücre, inklüzyon hücre hastalığı. Ender görülen kalıtsal bir hastalık. Şimdi bizim bir sinyal dizilerimiz vardı ve biz bu proteinleri lizozomlara doğru yönlendiriyorduk ya, mannoz fosforlaması ile. Şimdi ya ER'de gelen proteinlerde, enzimlerde sıkıntı olabilir. Ya Golgi kompleksinde fosforlamada, mannoz birimlerinin fosforlamasında sıkıntı olabilir. Bu akışı bozuyor. Bir enzim lizozomda olması gerekirken hedeflenemiyor. Lizozomun içerisi boş gözüküyor. Bu nedenle içi boş olan lizozomlar veya bu lizozomlar hücre sitoplazmasında veya kanda karşımıza gelebiliyor. I hücre hastalığı benim için bunların içerisinde ilginç anlatılmaya da, diğerleri de enzim eksikliğine bağlı o maddenin birikmesi olarak tanımlayabiliriz. Biyokimyasal sorular olarak TUS'ta karşımıza geliyor diyoruz. Şimdi burada bir ara verdik. Gelecek dersimizden devam edelim.